Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 13 Mars 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Pou annan kanpanny netwayaz dan lavil sa wikenn ki vini, le 15 a 16 Mars, avek bi kontribye ver en Sesel pli prop e vibran. Lotorite License pe ofer en nouvo license provizwar pour bann biznes ki pa pe ganny ankadre anba okenn kad legal. Bann zabitan Amitié Praslin pe demann Departman Lagrikiltir pour rekonsider landrwa ki'n ganny propoze pour fer elevaz zannimo. Lafwar Lagrikiltir ek Manze i retourn ankor, sa pou fer pandan lafet Lendepandans, le 28 ziska 29 Zen. Fermye, peser, dimoun ki vann manze pe ganny ankouraze pour partisipe. Plis ki 20 zofisye lapolis in termin en formasyon lo forensic nimerik e lanket leksplozyon. Nou vwar bann detay aprezan. Lofis Mer lavil Victoria i dir ki i reste touzour angaze pour mentenir lapropte e labote nou lavil e bann distrik ki baliz avek lavil. Sa i rezon prensipal par deryer kanpanny netwayaz lavil ki Mer par enterim lavil Victoria, Lydia Charlie, in anonse dan en konferans lapres sa semenn. Sa kanpanny netwayaz dan lavil in ganny progranmen pour 2 zour e sa i pou konmans Sanmdi le 15 Mars depi 2h30 apremidi, apre ki bazar in fermen, ziska 6h diswar e Dimans le 16 Mars depi 10h bomaten ziska 10h diswar. Sa linisyativ i en loportinite pour tou dimoun kontribye ver en Sesel pli prop e vibran. Mer lavil in osi koz fortman lo size eradikasyon lera ki zot pou fer dan rezyon bazar Sir Lewin Clark, apre ki bokou konsern in leve lo lasante, sekirite e lapropte. Nou'n deside pour nou fer sa clean up. Letan nou pe dir clean up, sa wikenn la, nou pou annan nou en aktivite kot nou demann tou landrwa travay, tou bann batiman, bann owners bann batiman, menm bann batiman gouvernman osi, pour zot kapab power wash zot batiman e osi sa pavement ki ganny trouve devan zot batiman. Pour sa, nou'n fini enform, well, mon kapab dir tou dimoun. Mwan menm, mon'n siny en let sorti dan nou biro ki nou'n anmenn kot tou dimoun, tou boutikye, dan lari Ebenezer, lari Bazar, lari Felix Paul, menm bann dimoun ki vann an deor bann magazen, tou dimoun in ganny enformen avek parey bann biznes osi dan Victoria, akoz Westia pou pe servi en pe kemikal, nou ni zot bann dimoun ki petet zot annan alerzik avek kemikal pour zot kapab, pandan sa pti letan ki nou pe fer sa netwayaz, ed nou konpran nou, pour zot kapab rod en alternativ, pour zot pa reste la, pa gay, epi zot a ganny en pe problenm lasante. Epi nou'n dir tou bann dimoun, sirtou bann ki vann an deor bazar, ki nou pa oule war okenn bann feray, bann treto, bann plywood, zot fer sir tou keksoz in ganny tire. Akoz si zot pa'n tire, letan nou, nou pe vini pour nou fer sa power washing, nou pa anvi ki apre demen nou ganny konplent ki nou'n andomaz zot keksoz. Me tou bann keksoz si la, letan nou pe fer clean up, nou pe fer byen konpran pour dir sa bann keksoz pou ganny ranmase, i pou al ganny dispose of. Manager bazar Sir Lewin Clark, Vincent Germain, i fer sorti ki en tel netwayaz parey i pa enn ki nouvo e i konsey bann bazardye pour ede fer sa kanpanny fasil pour zot. Prensipalman son Sanmdi ki nou pou focus dan bazar pour fer sa general cleaning avek bann lezot lazans konsernen parey Westia e SFRSA, bann lezot landrwa gouvernmantal ki pe donn sipor osi pour nou vin fer li. E nou pe demann bann vander osi ki pe vann dan bazar pour sa zour Sanmdi, retir tou zot keksoz ki zot annan dan bazar pour fasilit sa netwayaz. Nou'n deza fer li oparavan, me selman i annan serten dimoun kekfwa ki letan nou'n dir tire, kekfwa in kit enn de dan bann lannen oparavan, me sa fwa si nou pe dir tir tou zot bann prodwi, akoz nou pa pou responsab pour okenn domaz ki ganny fer. Nou'n deza fini met lanons lo radyo ek televizyon depi en semenn davans, zot deza aware. Nou Sanmdi, on track konman bazar i fermen, nou pou'n arive pour nou kapab konmans fer sa netwayaz. I annan diskisyon pour en landrwa ganny ganny dezinyen pour bann dimoun ki street vendor, ki napa en plas dan bazar pour operate pour vann zot bann prodwi, ou pou napa drwa vin store keksoz dan bazar, akoz anndan dan bazar i pour bann dimoun ki vann dan bazar. Anliny avek sa kanpanny netwayaz lavil, Konsey Minis in osi diskit problenm vander ilegal lo semen dan lari bazar e zot pe fer prosedir pour donn sa bann vander en landrwa spesifik pour zot kontinyen vann. Sa kanpanny netwayaz i en kolaborasyon ant diferan lazans gouvernmantal e non-gouvernmantal. En lorganizasyon kle dan sa legzersis i lakonpannyen Westea. Westea i dir ki i toultan en plezir pour partisip dan bann tel netwayaz kominoter. Westea, normalman, de ki zot vin vwar nou, zot demann nou pour sponsor oubyen pour ede avek sa bann keksoz koumsa, nou vreman kontan pour nou fer, akoz nou vwar pour dir pli ale, pli enportan, la, nou sistenm travay kot nou i konsern en pti pe tir salte, netwaye, e bazar i enn nou kliyan. E egalman, nou travay en kantite avek bann diferan lakonpannyen, bann diferan biznes dan Victoria. So, i nou fason pour nou montre zot pour dir nou pa toultan pe fer zis dan kontra, konmsi kot nou pe ganny larzan. So la nou vini, nou sponsor. Manm piblik i ganny demande pour swiv bann mezir an plas pandan ki sa kanpanny netwayaz pe deroule. Gouvernman in aprouv desizyon pour ogmant saler minimum, in osi donn son laprouvasyon pour tir stamp duty lo propriyete ki mwens ki 3 milyon roupi. Parmi son bann desizyon dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv logmantasyon 7% dan saler minimum, e sa i pran lefe apartir Avril sa lannen. Sa i premye logmantasyon depi 2020, saler par erdtan pou sorti 37 roupi 27 sou pou ariv 40 roupi 95 sou. Saler minimum par mwa pou monte pou vin 6,210 roupi 75 sou. Lapey bann travayer casual pou osi ogmante, sanzman pou ganny fer dan regilasyon lanplwa pou reflekte sa logmantasyon. In osi annan laprouvasyon bann sanzman dan regilasyon stamp duty. Sa nouvo regilasyon pou aplik stamp duty selman lo valer en propriyete par lao 3 milyon roupi. Lentansyon se pour ed bann dimoun ki pe aste lakaz pour premye fwa, fasilit lesanz later avek gouvernman e bann transfer parey paran a zanfan oubyen bann laranzman divors. Menm si sa pou redwir reveni lo stamp duty gouvernman, sa nouvo regilasyon i donn lasistans dimoun avek reveni mwayen ki pe aste lakaz e ankouraz dimoun pour rod lakaz dan sekter prive. En lot desizyon i laprouvasyon en plan pour ed Sesel pour profite lo sa zonn komers lib Afriken, AfCFTA. Sa plan pou konsantre lo bann sekter parey finans, ekotourizm e lagrikiltir soutenab. I osi annan pour bi amelyor bann lenfrastriktir parey Por Victoria pour redinamiz komers. En komite nasyonal pour fasilit komers pou siperviz sa plan pour ed Sesel ranforsi son lekonomi e amelyor son konpetitivite dan marse Afriken. Piblik i kapab fer laplikasyon pour en license provizwar. Sa license i ankadre biznes ki pour lemoman i pa pe ganny ankadre anba okenn kad legal. Sa i anliny avek lalwa ki ti amande lannen pase pour enkorpor sa license pour siport diversifikasyon lekonomi. Lotorite license ti donn sa lenformasyon pandan en konferans lapres kot zot ti pe osi donn en kontrandi lo zot loperasyon pandan sa de dernyen lannen. Lanvironnman biznes pe evolye vitman. Nou war bann nouvo kalite biznes, bann nouvo lenvansyon, bann nouvo lide ki pe vini, e lalwa i pase vit pour capture tou sa bann aktivite. Ler SLA i ganny sa aplikasyon, i pou verifye si sa aktivite i annan en kad legal, en framework anba SLA. Si i napa, i anvoy kot SIB, SIB i fer plis scoping, kot i gete si sa aktivite i kapab ganny kouver anba bann framework, bann lezot regilater. Parey zot pou konnen, SLA pa le sel regilater, i annan bann diferan minister osi ki donn bann permi, ki donn bann license. Me sinon, i annan en komite, en komite teknikal ki'n ganny formen pour zot kapab evalye sa bann aplikasyon. I pa vedir tou aplikasyon pou bezwen en provisional license. akoz i pou ganny assess baze lo risk. Akoz i annan bann aktivite an se moman ki pe ganny fer ki zis ou fer ou bann anrezistreman avek registration, ou fer anrezistreman ek tax, ou pa bezwen license. E si vwar ou bezwen provisional license, i pou travay avek sa aplikan. Sa komite i travay avek sa aplikan pour zot kapab ariv lo serten kondisyon anba ki sa biznes i kapab operate. Sa provisional license i donn pour 2 an. Pandan sa 2 an, sa komite i annan en lobligasyon pour li kapab fer en regilasyon sibstansyel pour kouver pa zis sa aplikan, me tou aktivite ki parey. Sa konferans lapres Lotorite License pour en size dan progranm News Extra taler 9er lo SBC 2. Lot size News Extra i konsern Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, kot son nouvo sef egzekitif pou koz lo son vizyon pour sa lakonpannyen. Dan sa enn progranm pou osi annan ansyen Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni, SRC, Véronique Herminie, ki eksplik son pozisyon par rapor avek sa size lagreman taks avek Travizory. E nou pe aprezan pran, non, nou pou plito kontinyen nou bilten aprezan. Kevin Bistoquet i nouvo CEO Biro Nasyonal Statistik, NBS, se lofis Prezidan ki'n fer sa lanons ozordi. E Msye Bistoquet i annan en Master of Science dan statistik ofisyel ki'n gannyen avek Liniversite Southampton, Wayom Ini, e in asiste progranm Leadership Executive Sesel an 2024 avek lekol gouvernman Mohammed bin Rashid dan Lemirat Arab Ini. I annan 10 an leksperyans travay dan statistik. E Msye Bistoquet ti konmans son karyer an 2010 konman en ansenyan matematik lo nivo segonder. An 2013, i ti zwenn Biro Nasyonal Statistik konman en statistisyen. An 2016, i ti ganny promote dan pos statistisyen senior e an 2018, i ti ganny promosyon dan pos statistisyen prensipal. An 2023, Msye Bistoquet ti zwenn Sant Statistik an Abu Dhabi konman en eksper dan planifikasyon portfolyo statistik, avan ki i ti ganny apwente konman sef egzekitif Biro Nasyonal Statistik. Msye Bistoquet ti understudy sa sef egzekitif sortan. Son lapwentman in pran lefe depi le 1er Mars sa lannen. En senkantenn zabitan Amitié Praslin in siny en petisyon pour Departman Lagrikiltir rekonsider landrwa ki pe propoze pour fer elevaz zannimo. Sa bann zabitan i santi ki en tel aktivite pou annan en lefe negatif lo lanvironnman e deranz kalite lavi ki zot zwir dan sa kominote. Sa landrwa ki pe ganny propoze pour fer elevaz zannimo Praslin i form parti en rezerv lafore Amitié Grand Anse. Letan sa opsyon ti ganny prezante avek bann fermye dan en rankont avek zot an Septanm lannen pase, zot ti ganny eksplike ki sa landrwa i lwen avek bann lakaz ek bann sours delo. Me bann zabitan sa rezyon i annan konsern. E zot in adres zot konsern an ekri avek Minis responsab pour Departman Lagrikiltir, Flavien Joubert, pour rekonsider servi sa landrwa pour fer elevaz zannimo. Marvel Lesperance i en zabitan ki reste pli pros avek sa landrwa ki pe ganny propoze. Enn son bann konsern i delo, vi ki lo son later i annan enn de landrwa ki delo i sourse. I annan en gro larivyer ki desann lot kote. Prezan, pa zis sa gro larivyer ki annan, i annan bann sours ki kontinyelman pe koule, i annan bann ki letan lapli i tonm for la, ki nou war gro delo i desann. I menm deryer lakaz kot mwan laba osi tou, i annan sa delo pour war sa latras kot sa delo i desann. E prezan ler ou pou met en tel devlopman livestock dan montanny, ek sa bann desarz zannimo, tousala pou desann dan plato, e dan plato i pou tonm dan lanbousi, lanbousi pou al afekte delo sale, e sa prezan i vin en konsern. I vin en konsern lo kote lasante nou menm, pour bann zabitan Amitié Grand Anse Praslin, lo kote sa desarz delo, loder, i kree sa lenpak lo nou pti kominote li menm. I annan en senkantenn dimoun ki'n siny sa petisyon pour Departman Lagrikiltir konsider lezot landrwa pour fer elevaz zannimo, akoz risk ki i pou poze pour lanvironnman ek lenkonvenyans ki sa pou anmennen pour zot. Nou ti met sa konsern devan Minis Flavien Joubert letan i ti lo en vizit Praslin semenn pase. Nou pe tras en semen pour nou ariv lo site, pour nou vreman finaliz nou bann demarkasyon. Isi la nou pe fer nou demarkasyon, nou war ki i annan larivyer. Byensir sa larivyer i pa pou ganny mete ladan, i pou ganny tire, e nou pou bezwen ekskli li e bouz nou bann fasilite bokou pli lwen. Alor nou pe finaliz sa proposal, e bann dimoun i a kapab monte vin gete byen kler, letan nou fini fer, zot ava war. Akoz nou bezwen fer keksoz dan en fason transparan. Nou pa kapab, nou pa pe kasyet ouswa pe anbet personn. Si nou war pour dir i annan larivyer e nou tou nou dakor pour dir be la nou pa kapab fer nanryen akoz i annan larivyer, be byensir nou pa pou fer li dan sa landrwa. Sa petisyon ki'n adres avek Minis Flavien Joubert i date Mardi le 11 Mars. Kopi orizinal ti ganny donnen dan lanmen avek zofisye ansarz Biro Departman Sanzman Klima ek Lanvironnman Praslin, e sa let in fini ganny anvoye kot biro Minis son Merkredi le 12. I ti osi annan en kopi ki'n ganny anvoye par email lo ladres Minis, e sa minister pe get dan sa ka. Mank delo i enn bann problenm ki bokou fermye Praslin i fer fas avek. Letan Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti Praslin semenn pase, li ek bann zofisye konsernen ti rod en solisyon pour sa laliny tiyo ki pran, sa laliny rakor plito, ki pran delo dan larivyer Nouvelle Découverte pour anmenn lo bann laferm Grand Anse. I ti osi pran letan pour ekout konsern ki lasosyasyon bann fermye in met devan. Larivyer Nouvelle Découverte, Grand Anse Praslin, i enn ki toultan annan delo. I annan en tiyo ki pran delo dan sa larivyer pour fourni bann fermye pour ki zot kapab aroz zot bann plant oubyen sonny zot zannimo. Me problenm ki bann fermye pe gannyen, se ki ler delo i ariv lo laferm, i napa ase presyon. Sa tiyo i annan anviron 40 an depi ki i la. Semenn pase, Minis responsab pour Departman Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti Praslin pour rod en solisyon pour sa laliny tiyo. I ti ansanm avek bann zofisye PUC, Lazans pour Lenfrastriktir ek Lazans Transpor lo Later. I paret ki solisyon se pour pas en lot tiyo akoz sa enn i tro vye pour aranze. Remet en nouvo laliny an longer semen piblik e apre rekonekte li lo finisyon nou sistenm egzistan pour nou kapab distribye pour bann fermye. Nou'n mars an longer semen antye, 3.5 kilomet, kot sa laliny tiyo pou pase, i annan en pe travay beton, i annan enn de bann landrwa kot i pou travers bann pon, kot nou bezwen fer bann lenstalasyon en pe spesyal. Me i pa en keksoz ki sipoze pran bokou letan, me selman son bout preparasyon ki nou ekspekte i pou pran en pe letan. Akoz i annan bokou bann negosyasyon ki nou bezwen fer, kot i pou pase, e osi bokou bann laranzman ki nou bezwen fer avek bann lezot utilities ki pas lo bor semen, spesifikman PUC delo, PUC elektrik, e osi bann telekom ki pas lo bor semen. Nou bezwen tonm dakor avek zot kote zot bann sistenm i ete, e kote prezan nou pou pas nou laliny tiyo, ki nou pa koz en lot problenm letan nou pe fer sa bann travay. En lot travay ki pou ganny fer sa lannen ki pou amelyor sitiasyon delo pour bann fermye, i sa baraz delo oubyen gabyon Amitie kot Lanmar Koule. Menm sa, bann fermye pe kontinyen ganny ankouraze pour servi byen delo. Apre sa diskisyon lo ki pou fer avek tiyo ki pran delo dan larivyer Nouvelle Découverte, Minis Joubert ti rankontre bann fermye dan lasosyasyon SEFA, kot i ti eksplik zot ki sa lannen i pou annan 1 milyon dolar disponib anba proze Global Environment Facility, GEF. I pou ganny dedye pour sekirite alimanter e bann lasosyasyon i kapab travay avek zot bann manm pour devlop diferan proze ki ava ed zot ogmant zot prodiksyon. Lo zot kote, lasosyasyon SEFA i dir zot konsernen avek serten pratik ki pe annan an sa ki konsern later lagrikiltir. Nou pe remark en trend kot bann etranze pe antre lo laferm lokalman. Sa i en issue en pe alarman. In konmans ek enn, i annan de, e mannyer nou konpran, i annan de trwa tou ki pe arive. E ki mannyer sa i vin en problenm pour bann fermye lokal? Well, mon pa konnen, lontan ti annan en lalwa kot ti annan serten louvraz ki ti rezerve zis pour Seselwa. Si nou aktyel, nou konmans donn fermye etranze later lagrikiltir, nou pou war tre byento nou pa pou war Seselwa lo later lagrikiltir. Akoz bann etranze, once zot ganny en loportinite pour zot vin pratik zot abilite lokalman, zot profite. Nou annan en kantite Seselwa ki kapab. Menm o nivo administrasyon, menm o nivo travayer domestik, be sa i en choice ki nou kapab sort ladan. Akoz demen, once nou'n fini donn etranze loportinite, nou menm nou Seselwa ki pou regrete. Minis Joubert ti fer kler ki en fermye ki'n ganny later lagrikiltir pa devret pas sa later avek en lot dimoun pour li ganny en profi lo la. Bann legzanp ki SEFA in eksprimen i konsernen pour son minister e son minister pou fer son prop lanket e pran aksyon si i neseser. En lot pwen pertinan pour bann fermye se depans ki zot bezwen fer pour soumet plan pour en shade house. Pour le moman, Lotorite Plan pa aksepte plan ki sa shade house i vin avek. Sa pri ki fermye i bezwen peye pour fer desin en nouvo plan e defwa kout pli ser ki sa shade house li menm. Minis Joubert i dir sa pwen in deza ganny met devan gouvernman. Sa i en konsern ki nou'n rankontre dan preparasyon plizyer proze avek bann fermye, kot planning fees i ganny kalkile par met kare, e bokou fwa bann fermye i vwar ki sa planning fees i ase signifikan, e i afekte valer zot proze, i afekte zot loan ki zot bezwen pran pour zot proze. E nou, nou ti a kontan ki bann fermye, nou trouv en lot solisyon. Par egzanp, nou kapab annan en fixed fee administrativ. E sa fee administrativ i ganny servi, byensir, pour tou bann parey dan tou peyman ki ou fer avek gouvernman. Me i pa vin en keksoz ki vin en baryer pour bann fermye envestir. Akoz deza i koute pour envestir lo laferm. E nou, nou pe ankouraz fermye pour agrandi laferm, pour zot envestir bokou. Me pour nou fer sa, nou bezwen vin avek bann mekanizm ki fasilit zot lavi e ki pa kree en problenm pour zot letan zot pe bouz devan avek zot lenvestisman. Sa bann pwen ki'n ganny diskite e ki Departman Lagrikiltir pe pran an konsiderasyon, i avek bi ed bann fermye ogmant zot prodiksyon e fer ki annan ase manze ki ganny prodwi lokalman. En aktivite popiler de trwa lannen pase ki pe retournen. Tou bann fermye, peser e dimoun ki vann manze ki oule partisip dan lafwar lagrikiltir ek manze i kapab fer li. Bann organizater in met a zot dispozisyon en form pour ki manm piblik i kapab servi pour anrezistre. Sa aktivite pou fer pandan lafet Lendepandans, le 28 ziska le 29 Zen. Lafwar Lagrikiltir ek Manze i en lafet ki'n tre popiler an lokazyon lafet Lendepandans, kot bann fermye i kapab antre e vann zot bann prodwi. Se pour sa rezon ki organizater selebrasyon lafet Lendepandans in deside pour reentrodwir sa levennman ki pou fer kot lasal lekspozisyon NAC Hall, Roche Caiman. Osi en moman pour nou valoriz, met an evidans tou bann dimoun ki toulezour i leve, ki envestir dan prodiksyon manze. Mon krwar sa de zour lafet, le 28, le 29 Zen, se pour donn piblik Seselwa en sans pour enterakte avek zot e konpran pour dir i annan bokou zefor, i annan bokou keksoz ki ganny fer, e ki donk la zot a ganny en sans donk pour zot aste keksoz ki petet pa toultan ki zot gannyen. Msye Moustache i ankouraz dimoun ki anvi partisipe pour ranpli zot form lanrezistreman e fer li boner. Sa form i disponib kot Lazans Ti Biznes SA, Camion Hall ek biro Mer Lavil. E pour partisipe, i pou annan en kontribisyon larzan. Sa i kouver en pti pe bann depans ki Komite pour Selebrasyon Nasyonal, ki komite prensipal deryer sa gran levennman de zour. Diferan tip partisipan pou annan diferan sonm ki zot peye. A la limit 1000 roupi, me ou pe partisip pandan de zour, e mon asire ki ou kapab rantabiliz ou depans ki ou fer a lafen di zour. Ou kapab anrezistre apartir mentnan, depi, anfen, depi 1 Mars ziska le 30 Avril. Me osito ki ou kapab fer li, ou fer li, pa esper lo dernyen ler. Osi boner ki nou konnen ki ou pou vini, osi byen ki ete pour nou dan nou preparasyon. Nou bezwen fer provizyon pour delo ek elektrisite an partikilye. Dezyenm konponan enportan sa lafwar se manze. Msye Moustache pe osi ankouraz peser ek dimoun ki enport e prodwi manze pour zot partisipe akoz zot form parti sekirite alimanter. Ladyet Seselwa i konpri enormeman pwason. E mon ti pe fer en pti resers resaman, mon rekonnet pour dir sak Seselwa i konsonm apepre 40 kilo pwason par an. E sa i fer nou apepre katriyenm dan lemonn. Donk, sa zour, donk, nou pou annan neseserman rasanbleman tou bann pti fermye avek tou zot prodwi pour vann. Nou pou annan bann enstitisyon ki siport lagrikiltir e manze, donk ki pou met an valer zot profesyon, dan lesans ki zot pou annan bann exhibit. Me nou osi, nou pou osi rasanble otan ki posib tou dimoun ki fer transformasyon bann prodwi brit ki lagrikiltir e lapes i donnen finalman. E donk, nou pou annan dimoun ki pou annan bann pti restoran, bann pti stall, zisteman pour manze, e pli gran stall, bann dimoun ki enport keksoz sorti deor. En keksoz ki pou atir bann dimoun e osi zanfan, se zannimo ki pou an vant. Praslin e La Digue pou osi annan zot prop levennman. Nou kontinyen bilten aprezan. Plis ki 20 zofisye lapolis i ekspekte aprezan pli byen ekipe dan domenn forenzik nimerik e ki pli bon fason pour fer lanket dan bann leksplozyon. Zot in swiv formasyon dan sa de domenn ki servis lanket kriminel dan Lafors Naval Ameriken in fer an kolaborasyon avek lapolis Sesel. Sa bann zofisye ti resevwar zot sertifika dan en pti seremoni kot baz gard lakot Perseverance. Bi sa formasyon se pour ranforsi kapasite bann zofisye lapolis pour fer bann lanket ki pou benefisye toulede pei e osi pour promouvwar sekirite piblik e sekirite Sesel ek Lanmerik. Zot in swiv sa formasyon depi le 3 ziska le 12 sa mwan. Sa i bann zofisye dan diferan unit divizyon, tel ki unit ki fer lanket dan krim, unit krim organize, divizyon lanket kriminel, unit skwad lafanmir e lekip forenzik nimerik. En partisipan sa formasyon, Lenspekter William Magnan, i dir ki sa pou ed li elev son moral e fer pli byen son travay. Sa formasyon li menm, i vreman fruitful, mon kapab dir sa, akoz bann keksoz ki nou ganny fer ozordi form parti dan nou bann entervansyon, loperasyon, si zanmen en zour i annan, ki nou kapab travay an team pour nou fer li en sikse. Pour mwan, bann zofisye lapolis, pour mwan, en keksoz vreman enteresan, akoz letan nou fer nou bann investigation, parey sa i en post blast investigation, si zanmen nou bann investigation i marse lo la, nou pran en teamwork, en group dimoun pour kapab fer sa louvraz en sikse. Non pa en endividyel, en group dimoun ki pou fer louvraz en sikse lo la. Si zanmen i arive, wi, nou pare avek mon team dimoun pour nou kapab fer sa travay, si i arive. Sa ki mon'n al fer la, si mon pa'n zanmen, parey mon'n al ankour, mon annan plizyer case ki mon'n al ankour, me bann keksoz ki mon'n gannyen la, bann bagaz ki fasilitman pour mwan fer keksoz, mon travay pli fasil pour mwan ankor, par mon leksperyans ki mon'n deza annan. En lot partisipan, Madeline Labonte, i vwar ki sa formasyon pou ed li dan son travay. Se premye fwa ki mon partisip dan en training koumsa. E remersi tou sa bann ki'n ed mwan pour partisip ladan, mon santi mwan tre fyer. Si demen i annan en sitiasyon ki devlope, ki zanmen mon'n deza partisip ladan, mon'n deza travay avek, i pou ed mwan en kantite. Eksper Ameriken dan domenn forenzik ek lanket dan leksplozyon, lenstrikter Gary Malone, i dir ki sa formasyon i enn ki pou anmenn plis bagaz pour sa bann zofisye. Over the course of the week, we instructed a number of your police officers in the proper technique to both identify explosives, understand blast effects of the explosives, and to properly investigate should an explosion occur. So we were able to provide very significant training to the police force in order to allow them, almost empower them, to be more confident on a scene of an explosion and to understand and collect evidence that would allow the understanding of why an explosion happened and, if it is a criminal act, to actually catch the perpetrator who caused such an explosion. We talked about theory of explosives, theory of blast effects, and how explosives act in the natural world. And then we did practical hands-on evaluation, where they're able to handle components of devices and culminate with actually putting together an explosive device from a pile of just debris that they had the knowledge base now to actually put together and assemble an actual working explosive device. Lenstrikter Malone in osi dir ki sa group zofisye lapolis in fer ase byen dan sa formasyon e zot in pare pour met li an pratik. En group madanm in swiv en sesyon lo lanmour e konfyans dan zot lekor. Sa aktivite i form parti en seri aktivite ki Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in organize anba progranm Six Week Challenge oubyen Challenge 6 semenn ki'n lanse resaman avek bi donn pouvwar bann madanm pour priyoritiz zot lasante fizik ek byennet mantal. Lamazorite dimoun, they make decisions, zot pa konnen akoz zot unconscious. Because of what they like, what they don't like, it's about emotions. Enn bann topik pertinan ki Minis Zialor in fer resorti dan sa sesyon, se ki mannyer lespri i fonksyonnen e atraver sa konesans, ki mannyer pour kontrol lemosyon. Souvandfwa imen, sirtou adilt, i preokipe avek bann routin labitid ki zot pa ganny sans apresye bann senp keksoz ki vreman esansyel dan lavi, parey loksizenn. Zisteman, premye aktivite ki sa group madanm ti fer, se enn kot zot in bezwen apresye loksizenn. Two, three, four, five, release, breathe out. Servi nou misk dan nou vant pour pous deor. Sa sesyon la, mon ti war son bann topik ki ti pe vin avek. Mon ti war li enteresan akoz mon madanm, an menm tan mon manman, mon working mom as well. E mon ti santi pour dir non, serten keksoz ki mon pou bezwen mwan menm, mon pou fer bann self development ki i pou neseser pour mon kapab ed mon zanfan, ed serten keksoz dan mon lakour ki mon krwar i bezwen en pti pe sanzman. So, that's the reason ki mon'n vini. In anmenn bokou refleksyon. E letan mon regard partisipasyon, mon vwar i en sesyon ki ti merit donnen, akoz parfwa i annan bon keksoz ki nou pa port latansyon avek. E sa sesyon pou fer nou anfen mazinen ki pou dir bann senp, senp pti keksoz ki nou, nou pa pe realize, i kapab anmenn pozitivite, i kapab refer nou, rekontan nou lekor, si parfwa nou pa'n realize pour dir lanmour i enportan pour nou prop lekor, e sirtou nou bann madanm ki parfwa, bokou madanm i annan stres. Sa aktivite i form parti en seri aktivite ki Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in organize anba progranm Six Week Challenge, ki'n lanse resaman avek bi donn pouvwar bann madanm pour priyoritiz zot lasante fizik ek byennet mantal. Sa lannen, nou latansyon i lo lasante. Me la, semenn pase, la nou ti fer lansman Six Weeks Program. Ti lo lasante en pe fizik, en pe legzersis ek manze. Ozordi, lasante emosyonnel plis, apre lasante spirityel, avek ou lasante mantal, e apre pour konn ou, ou bezwen konn ou endividyel pour kapab pran ka avek ou lasante. Selman an zeneral, lo tou laspe lasante. Mon mazinen pour dir nou bann dimoun, zot vreman anvi annan sa bann sesyon, zot vreman anvi ganny sa bann loportinite pour zot kapab aprann en pti pe plis lo ki mannyer zot pran swen zot lekor. Ler nou ti zwenn avek lasante, lasante ti dir ek nou pour dir en kantite dimoun, kantmenm ou pe dir li, ou pe fer progranm televizyon, radyo, zournal, ou pe dir li, ou a krwar zot anvi, laswaf an personn, ganny plis lenformasyon, kot ou donn zot legzanp konkret, ou donn zot en pe levidans, en pe resers, pour zot konpran pli byen, e apre pour donn sans enterakte. Sa progranm pe kontinyen e i ekspekte annan ankor plizyer diferan kozri pli spesifik ki pou fer preski tou le semenn. E bann madanm ki enterese i kapab kontakte Departman Lafanmir ouswa Family House Bel Eau pour anrezistre. Sistenm desalinasyon i ed manm piblik ganny delo potab e redwir lo lakantite erdtan restriksyon delo ki ganny enpoze, e i osi satisfer demann piblik dan bann rezyon ki sours delo larivyer i limite. PUC pe fer en seri interview avek lapres pour sansibiliz manm piblik lo son zefor kontinyel kot i konsern delo. Sa bann interview i form parti bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Delo ki le 22 Mars. Enn sa bann interview i lo desalinasyon. I en prosedir kot delo sale i pas dan en sistenm o presyon ki retir bann mineral dan sa delo, ki fer li vin delo potab pour konsonmasyon imen. PUC ansanm ek gouvernman ti pran desizyon pour adopte sa prosedir desalinasyon pour ede ek mank delo dan lannen 2000, en lannen ki pei ti eksperyans peryod letan sek ki ti prolonze. Responsab pour desalinasyon, Shebra Michel, i koz lo ladiferans delo dou e delo sale. Delo larivyer definitivman i annan mwens mineral ladan, ki fer ki letan delo sale i annan plis, ki fer ki once zot pou konmans ganny desalinasyon, zot pou santi i annan sa pti shift dan gou, akoz lakantite mineral i bokou plis. OK. E apre osi, i annan sa misconception ki desalinasyon i vin online, konman lasesres, nou dir lasesres, ou pa pe ganny lapli en bon pe letan. Me sa i pa neseserman korek, akoz desalinasyon i vin online gradyelman. OK, parey la nou remarke pour dir sa de dernyen semenn in en pe sek. Desalinasyon in konmans vin online, i annan bann stasyon parey Anse Boileau, Bel Ombre, La Digue, Praslin ki pa ti pe marse pandan letan ki nou ti pe ganny lapli detanzaot, ki la depi semenn pase zot in konmans vin online. E letan ki PUC i deside met restriksyon, sa i vedir pour dir lakantite kapasite ki desalinasyon i kapab prodwir par zour i mwens ki demann ki nou, nou kapab soutenir. E sa i letan ki PUC i konmans enpoz bann restriksyon. Pandan letan ki ti annan logmantasyon dan kapasite Danm La Gogue, ti annan sa proze depi 2018 a 2023, nou'n vwar pour dir desalinasyon, sirtou isi Providence, in mars konsekitivman full kapasite, 16,000 met kib par zour. OK. E even la konmela osi, akoz nou vwar pour dir i annan bann letan ki nou eksperyans peryod sek ki en pti pe pli prolonze, ki fer ki nou bann masin i vin an operasyon pli souvan e pour plis letan. An se moman, PUC i annan sis stasyon desalinasyon an operasyon. Lo Mahé i annan kat stasyon desalinasyon e lakantite delo ki zot kapab prodwir pandan 24 erdtan i varye. Providence i annan en kapasite 16,000 met kib, Bel Ombre 2,250 met kib, Anse Boileau 3,750 met kib e Perseverance 2,000 met kib. Lo Praslin, stasyon desalinasyon PUC i baze Ile Eve e son kapasite i 2,900 met kib. Lo La Digue i baze La Passe e son kapasite i 1,400 met kib. Konmela avek sanzman klima, nou pe eksperyans plis bann lapli toransyel, OK, very heavy downpour, ki fer ki nou ganny en bon pe deboulisman later, delo ki nou servi pour trete dan bann stasyon delo larivyer, i vin en pe difisil pour trete dan sa standar ki WHO avek Minister Lasante i demande, OK? E pandan sa letan, desalinasyon i osi vin online. Sa bann stasyon i vin an operasyon pour prodwir delo potab e redwir lo lakantite erdtan restriksyon pandan bann peryod kot i annan mwens lapli e lasesres, kan i annan reparasyon lo sistenm tretman delo, e osi pour soutenir demann dan bann rezyon ki resours delo larivyer i limite. E se la osi ki nou termin bilten pour la tanto. Mersi bokou pour latansyon. Donk, pour en pti moman, ou ava kapab swiv Nouvel Sport. E zis pour rapel ou ki annan progranm News Extra lo SBC 2 la aswar 9 er. Mersi, bonswar.